kodwa befundisa bonke, ngibulise bomama, ngibulise bobhuti, ngibulise besisi, ngibulise Sunday school egameni leNkosi. Amen. Igama lami umzawami akhe kuswa njalo iswakablenje yaseduze. Obani nje sinsilo isithandaniso ngezwini eliningi. Hallelujah. Inkosi masilethe namhlanje cela sifundiswe inkosi incwadi yengoma yengoma okanye incwadi yesibelelo okanye isong okanye isong of songs sifunda ngechapter 8 egameni likaYesu. We have a little sister and she has no breast. What shall we do for our sister on the day when she is spoken for? Hallelujah. Message nje esenhlizweni namhlanje. If the one is so it is discerning the seasons of emergence. Or discerning the seasons of manifestation. So apha sikufunda khona ukuthi wasinodadewethu omncane. Udadewethu omncane ibesikhathazayo ngaye akanamabele. Sawukwenza njani xa unokwenza ecela? Because phaya khona if uyacela konyanzeleka mhlambe abe nabantwana uyawumisa njani if so if bengaqala nje ngizama ukudefine kancane lekwenza ukuthetha ngayo kuba sithetha ngesizini ye-manifestation okanye isizini ye-emergence, sithetha ngesizini yokuphakanyiswa kwakho kuThixo, isizini apho uThixo akuvezayo, isizini apho uThixo yonke into ekudale investor kuwe apha enzi besobala kubani na, isizini apho ubona ukusebenza kaThixo ebomini bakho uqaqile ngaphezulu kwazo zonke isizini ezazikhe zakhona ebomini bakho, but bekhona this particular season apho ukusebenza kaThixo kwi-level ephezulu ebomini bakho. Amen. And this season apho uThixo azokunikeza a lot of opportunities ukuba uvele ngempilapha kuwe. Amen. Then i-message yami isethi njengoba engenamabele sizawuthini na xa ecela. So on the day of your manifestation, if you feel unprepared, go to your ngawe. On the day apho uThixo decide uba uyapresenta ehlabathini afike wena ungekho prepared, uyothiwane na ngawe ngaloo. Hallelujah. Apha ukhona imizekelo apha eBhayibhelini esinayo
qala sijonge uJoseph. uJoseph khule kwakhe wayibona amaphupha, wabona amaphupha, wathengiswa, wadovalelwa naseprison. Ngoku apha eprison uJoseph waqhubeka exercise igift yakhe, nangona wayidila nje nabantu abambalwa lo mabanja wayesesele ngawo, but waqhubeka eyenza le Thixo amnike yona. Hallelujah. Then one day uFaro waxakana nento namaphupha awuphuphileyo, wangakwazi ukwa-explaina. Amtyhafisa uFaro lamaphupha because amvusa wangakwazi nokuthini, because avele aqhamuka emabini and ekubeni mabini wawo ayafana. Hallelujah. Then kwathi kanti uJoseph ngexesha eseprison evalelwe phaya, kukhona abantu abacalulela amaphupha abo. Omnye wabo waba nentahla oba wakhululwa, wabuyiselwa kwindawo wayeseva kuyo pha ephalisi yekukani Faro. Then wathi ngoku ndandisesejele kukhona umfu omHebhere owayendandibanjwe naye, ndandikhe ndaphupha into esakhe ndangayiqondi, wakwazi ukuyiqalula laa nto, ekuyiqaluleni kwakhe yaba njalo. Hallelujah. Then xa ufika kuchapter 41 phaa kuverse 14 incwadi yeGenesis, kulapho uFaro athi makalande uJoseph. Imagine ke ngoku iproblem lami lapha ekutheni uFaro being iking yase-Egypt, and wayegoye i-Egypt ngelaa xesha bawubona bukumkani buhlonitshiweyo emhlabeni. So if the most powerful person emhlabeni, oyena mntu onamandla kakhulu ukogqitha bonke emhlabeni, decide uba uzobiza inkwenkwana. Hallelujah. What if Joseph came unprepared? What if uthe uFaro xa ekubalisela ngamaphupha akhe uJoseph athi lo nam iyandiqalela ndingazuyicacisa? Imagine the disappointment ezoba kuFaro and the failure kaJoseph, and ezoba ifailure kaJoseph to fulfill into uThixo odala embonisayo emaphupheni. Ngoba ngoku uThixo umvulele isizini yoba Joseph nansi opportunity yoba udala yonke into okudala ndibonisa yona nali ixesha layo. So if during your season of preparation uye wadlala wakupreparation, on the day of your manifestation you will fail the assignment, and ufika kwakho la assignment i-affecta i-destiny yakho yonke. Hallelujah. Because ukuphakanyiswa kukaJoseph uba abone ilanga nenyanga zigoba kuye nenkanyezi, abone isithunzi zigoba kuye, kwakuxhomekeke on that particular opportunity, this one opportunity. Hallelujah. But into endiyithandayo uJoseph came prepared. Bafike bamhlamba bamnxibisa eziyimpahla baya uFaro wabe istori sakhe. uJoseph wakwazi uku-explainela uba le nto ithetha uba kuzoba khona inhlutha iminyaka eyi-7 ilandelwe indlala iminyaka eyi-7, kodwa into ezokunceda kukuba ngexesha lenhlutha sikwazi ukugcina ukutya ukuze ngexesha lendlala singasokoli. Then yangapheleli apho, because uJoseph as much as wayeskilled okanye egifted ekuqaluleni amaphupha, but uJoseph wayengumntu owayephiwe the wisdom of God, wayenobulumko bukaThixo. Then uFaro wathi inhlelo endiyithetha phaa somfumana phi umntu ongakwazi usenzela le nto. Wathi ndiyabazi bonke abantu ndibakhokelayo akho nomnye onale esifunayo, ayiboni mntu ngomnye ngaphandle kwakho. So uJoseph wasuswa ke ngoku from being esasibotshwa wayobekwa kulaa position yoba i-economy yase-Egypt yonke ixhomekeke kuye, ibe nguyo decide uba ii-laws ezizawukhutshwa, i-tax ezawuqhubeka kwa-Egypt izohamba njani. One Hebrew boy owathengiswa phaya as a slave, but the assignment eyayikuye wayethunywe ukuthi zonke ngexesha athengiswayo, ukuthengiswa kwakhe kwawungayo zokuthi wayengadiviyethi kwiplan kaThixo, wayengaphumi ecaleni, but zizinto uThixo wayezibeke endleleni zimsa kulaa ndawo afuna afike kuyo. Hallelujah. So uJoseph wakwazi ukuyenza laa nto, wakwazi indawo usebenza kuyo ube inkosi yazokuphakamisa ikubeke
awuthoma mhlambi izithu awuhlambe yonke uJoseph wayenza with excellence. So he prepared himself for the position which uMyusele kuyo. Hallelujah. So on the day of your manifestation, if you take out a of food in amabele, sawuthina ngawo. Uba sithandaza nje uThixo makasiphe sithandaza uba uThixo makasiphe abaholi enhliziyo yakhe abazosiphatha kakuhle bekhona ukuthula. If uThixo decide ukuphakamisa wena ukuphathe ilizwe uyofika uphethe ntoni? You are failing to manage izinto eziningi uThixo azibeka phansi ezandleni zakho. You are failing where daughter uzenza kulapha. You are not careful wenza anyhow. Kodwa you are hoping that one day inkosi yophakamisa. Mhlawumbe uzibonile nasemibonweni of Holy Spirit. Masize ebalini uThixo ababonise izinto ezinkulu ngefuture yakho kwicala leministry. You know why you are called for izinto great things uThixo vezele zona emibonweni. But uhlobo oyithitha ngalo iministry yakho ngo kapha shumayela you come unprepared wenza nje anyhow, and yet you are hoping that one day I'll be preaching in stadiums, one day I'll be preaching in TV. What are you doing to prepare yourself for that season? On the day of your manifestation, uzofika uphethe ntoni? Hallelujah. How is this? Amen. So on the day, in izinto ubufuna ukuthi xa ubhekela level iqala ngoba uhlobo oqhuba ngalo wenza kanjani. Hallelujah. Yonke into xa ibeke ezandleni zakho uyenza kanjani. Le ukhona uba uThixo ukusabuya wayikukhilele yona ngoku in the meantime what are you doing ngayo? Hallelujah. eBhayibhelini sifunda sifana istory sika Daniel. Daniel babese Babylon. Then uDaniel were faithful to the assignment yakhe. From eqaleni be decide ba abazukutya kokumkani bathestwa ngetest zase-Egypt zase-Babylon bafumaneka bephase kakhulu ngayo yonke indlela. Ilevel ye-wisdom ababenayo ne-knowledge nayo yonke into babe-excel kodwa bonke abantu base-Babylon. Hallelujah. Then one day the king Nebuchadnezzar uxabene nento ukhuphe iphupho ufuna umuntu ozomxelela lona number 1 iphuphe ntoni, number 2 ithetha ntoni. And wakhupha umthetho uba ngiyafuna ukuyicacisa lento ni-use zonke ezi-magicians zalapha zonke ezihlakaniphisa lapha zona zibulapho ezi-useless. Bade batsho lapha hayi umkani le uyicelayo ngeke akho mntu ophile enyameni ongakwazi ukuyenza. Then lento yafika kuDaniel sekudala uba hey kuthiwa ndizawubulawa nonke. But uDaniel awayenzayo wathi imake kumkani khawungiphi ixesha awundiphethe kwaphi ixesha ngakhe ndiye enkosini. So uDaniel because he understood the God awayehamba naye wahamba to wayepreparisha epreparation kwakhe if ngexesha lakhe sinokuthi wafika kwindawo yakhe yokuthandaza wathi bawo khawutyhilele nomuntu ubone ntoni and ithetha ntoni. Mhlawumbe nje wayithi khotha phanorapakatha 1 hour 2 hours 3 hours 4 hours eqhubeka phaa because into bangepakatani uthi bawo andihamba apho ungandityhilelanga into ndithethayo le nto ndiyicelayo. Hallelujah. So wakwazi ukuza nento ephutshwe nguNebuchadnezzar and wayi-explain ithetha ntoni. Ngenxa yaloo nto waba nerekhodi elihle phambi kaThixo. Hallelujah. Then kuchapter number 5 eyona phathi ngiyabelekuya kuchapter number 5 sibona phaya ikumkani yelaxesha ibhizi phaya yenza iphathi ewenzelwa iphathi thatha nezitya zasendlini kaThixo kuselwa ngazo kwenziwa nje anyhow. Then kwavela isandla sabhalayo mene teke ufasi njengoba yayidlala utywala obuka yabasoba semthanda yinto ebhokile kuthe kwavela isandla sodwa yamkhathaza lento. But kwaqhamuka uQueen Mother wathi sukhathazeka kumkani apha in your kingdom there is a man. Apho ikumkani edala
God, who carries excellence, who carries knowledge and understanding. Hallelujah. So, I evela phaya ekwazi ukinterpreta umene tekelo fasting. Ukhamye ubize ngowethetha. Problem yakho, what if Daniel was called? Wangakwazi ukufunda umbhalo, wangakwazi ukuthola. If you are taking these things carelessly, you are disturbing the season of your manifestation. Hallelujah. How do you know when the season has come? This is my season. Number one, no man. Yes, but something is missing. Yes, the shrine, but something is missing. Yes, there was a prophet, but something is missing. They put the Bible and there's no, I still feel like there's more in the life. It creates that hunger for more. Sometimes when you understand nobody knows you. Sometimes you are even crying, you are asking the Holy Spirit, what is it? But you call me so time. Holy Spirit, take me deeper. I want deeper things. Yes, there is this corner, but I want more. I'm hungry for something greater than the yes, be sure I want more blessed, but Holy Spirit, in my heart, it is still hunger. I'm still hungry for more. I still want more. Who can you let them? And I said, I asked now, but knowing where, take me to that level. Yes, we are Tangaza. Some in Tangaza 2 hours every night, but I still feel like it's not enough. Call us something as a short time. Holy Spirit, take me deeper. Take me deeper. Take me deeper. Take me there, Holy Spirit. Take me there. When such seasons come, after the season, it is God calling you. Who are you better understand? With Revelation chapter number 4, put by your hand and you better understand. Come up here. You better understand. Who promised you? It was together with the people understand. Who can you instruction for this commander? But there was commanded of you. Abraham, pull my heart to the way. Who comes even through Petabu? Who comes even through Zelda and found the way? Who comforted too much? Who comforted Petabu? Your people are out there, as I said, they are scared. Come on, Abraham, the business man. When I'm calling you to a place that I will show you. When such seasons come, when you're feeling that hunger, when you're feeling that desire for more, because you do not understand your seasons, everything you want for, you're shutting down your season. And God is about to take us that season was yet today, and whenever your seasons come, you shut it down. Whenever God is calling you to a higher level, when people are clean because you are refusing to go deeper because you have never seen anyone going deeper. If you know for what is normal and what is usual, and yet this is fire uso. And my trouble people but not fire when I uso. Now I'm a teacher. And yet God is calling you to a deeper level. But when you demand you do scriptures. Even when you are ministering, when the Holy Spirit is directing you towards any direction, you shut it down because we see office. And you will always be not, you will never be effective in the office of fire. The grace and the power and the anointing is in the office that God is calling you into. Let the very fire and if you press up on you, who's on
every time you are not breaking through. Some you believe that you are a prophet, but you are struggling to hear God for years. It's been 10 years, and yet you are believing that you are a prophet, and yet you can't hear God for 10 years. When the nations are ready, but really swear, what will you do on the day of your manifestation? Hallelujah. One of the signs put of identifying over a season yakho ifile empelethini uThixo kukhona umthwalo obekele izwe yakho ubona dinomthwalo alezenzekelo ngalento eqhelekileyo dinomthwalo yephefumulo uba ngekona enkonzweni sikhona but enhlizweni yami kukhona into engathi ngasemanezele lize labantu kuYesu ayidibana nompendele ngase ngimxele ngoYesu uba ngingele eTexini ngase ngithethe ngoYesu yonke indaweni kukhona lento engihluphayo enhlizweni yami uba noma ngiyathandaza le livele ibe strong uba I need to win souls uthi bayifake enhlizweni yakho lona and if you are shutting it down after a while it will disappear. You will miss the season of your manifestation. Hallelujah. And you will start to follow up in your life. Uthixo will give you more opportunities. Lord. Hallelujah. Let's say some people understand noma prophet, noma umshayeli, noma into. But if it was here, so when I learn, what I learn common, ebanu abasondela kuwe. Manje the time when abantu abagulayo, you are always around abantu abagulayo. The family yakho kugula so khona le ukugula nje soloko ilandelana nawe phe khona. And it's God giving you an opportunity to pray for these people so that the gift of healing might manifest. Or He wants to launch your healing ministry. But because when you are always shutting everything down, after a while, ujongdo gulayo mafinisi, ingabi khona compassion ingathi khona, ibe normal. You have missed your season of manifestation. Hallelujah. And then, go back. You see the fulfillment of prophecies. If those prophets were done, ukubona isesenze bahayimani. Uthixo wasangathi izinto zami nje ziyakhawuleza. Uthe lento ngiphuphe wena othi iphathezekile. Lento ngaprofeti ongabiziyenzile. Ukwenzeka kakhulu wezinto uThixo ezithilile before. It's one of the seasons that you have arrived this season here. Okay. But if you cannot discern your season, it's all blue and I say hallelujah. And there is confirmation from Abayamani. Because no bakwazi ngawo but they will be telling you the way one by us. The fact that we are umsebenzi ngathi lezo umzekelo dibana lo hayi the fact that we business into enkosi you begin udibana abantu ba different but they are saying the same thing. And because when I believe again no believe kuyo you shut your own down away nasenkosini to confirm Lord, is this really you? You shut it down. Because one of the hindrances to new seasons is past seasons. If we season endala uThixo wayekusebenzisa ngohlobo oluthile when uthi bafana uThixo you want to hold on to that particular way nokuThixo semuve on kuyo usabambelele kuyo awufuni ukuhlukana uThixo kuba ngojiza ngapha masenze ngapha masenze lena unenkani ubambelele kwinto uThixo angasekho kuyo so ushiyeka wedwa kuyo. Hallelujah. Hallelujah. And one of the signs
izinto eziqala ukufika ngayo. Hallelujah. I-magicians of mathematics, i-wise men, iBhayibheli lithi i-wise men, xa uYesu ezozalwa, they saw i-star sikaYesu and they could interpret esasita uba xa kuvela i-star esilohlobo, a king is born. Balandela esi star until bayofika kule ndawo uYesu akuyo. So even nakuwe, when a season changes in the spiritual realm, there are visible signs. Amademon can pick up those signs. Makala wenzeke uThixo ufuna ukwenza 1 2 3 ngalo, masimpresse kakhulu uba angafiki kule Uthixo afuna ukwenza ngayo. Hallelujah. Sometimes iloba ngempela uzibona bathi man, you are always under attack. Ngabantu bathetha kabi ngawo. Yonke into loba sowulele ebusuku namaphupha nje awaqondiyo. Everything around you iyakujikela. Kanti sesayi loba there's a season upon you. Khawusakha ufuna ukushaka ngawo ungakwazi ukufika kuwo. Engabeke lo mhlobo lwezinto phambi kwakho so that izokuyisa before ufike isizini yakho. Hallelujah. One of the clear signs that you cannot miss is having encounters. Ubani encounters ba emaphupheni. You start seeing yourself almost every week or every day. How poor ebusuku. You are seeing yourself ushumayela abantu wayibeka abantu izandla. Okay, but sorry. The message is not directed only to ikhala le ministry card. Even emsebenzini wakho. Abantu bafana bayikhona ba ababizelwanga ukuzoma phezulu but babizelwe ezangama phakela kuso. I-success yabo njengoDaniel, njengoJoseph, i-success yabo iphambi uThixo baplace khona. And if you're always trying to fit in apha epulpit, you uzofocus endaweni wrong and uzobona ayimani ukushumayela abantu bathawa khona yahlangana xa ushumayela and usendaweni wrong. Eyaphi indawo iphambi khona. If you are serious nyani, you will start seeing the grace of God. Ngoba abantu xa befikile bakhangela wena nje hayi khona ngasisi simfunayo. Ngoba solo befunayo because there's something upon you. Joseph had favor xa wayeba Potiphar, ngoba there's something upon you ekwenza ube nomahluko. But if you're always chasing the pulpit, ulekule wrong and zonke isizini zakho uThixo afuna ukupromotha ngazo, you will always miss them because ufuna uzoba lapha ngawo, ufuna uvela kwipost ngawo. Hallelujah. Sibizele into ezingafanele. When we speak of the calling Joseph was used by God. After Revelation 105 verse number 17, it uThixo owathumela a man called Joseph. So Joseph was sent by God. And Joseph zanga ashumayela nawo umuntu. But ministry yakhe uThixo embekela ba ayoba responsible for i-economy yena xesha. Kukhona abantu abazophelela kule department yokuphakela and yet uThixo ufuna ukumnyusa abe provincial abe national. But uhlobo wenza ngalo kule level ethi you are not anticipating. Awulindelanga to hear from God concerning umsebenzi wakho. You don't
So you should prepare as if you are going to preach to a stadium. So it even when no one is watching. Even when no one is watching. On the day of your manifestation, also feel prepared. Hallelujah. So the ministry of John, even we are switching, the greatest prophet, or a point of law, long while swear about Adam, up to it, the greatest prophet who ever lived was John the Baptist. John was greater than all the prophets. What made him great is because he was given an assignment to prepare in the nation of Israel for the coming of the Messiah. We have to sense the visible, but we do not see the background work that was done by John the Baptist. Who John went as a clan about Baflomelo abantu ziphiliswe impunzi. Baphiliswe who John is interceding on behalf of Jesus. That's why this man is, I think it's Matthew chapter 11 verse number 3. Uthi ingaba unguye na okanye silingelo onke. Uyesuthi hamba inomxelemba izikhwala ziyahamba imfama ziyabona. But one of the signs John the things you were praying for ziyenzeka ngoku. That's what made John great. So John stick to his assignment. Apparently our voice by all the nation of Israel. And other thing about him, no, I'm just a voice. He understood who he was. He attention that man, that's what I'm cool. But when I lighted the prophet, I said, no, I'm just a voice of the one crying in the wilderness. Because even on the season of your manifestation, when things start happening, do not change who you are. So when I someone great, do not even change your title. I deserve to be honored and be the prophet and be by a greater title. Because things are happening now. That is not how it works. You maintain your identity. You maintain your unique identity. Because the flow of the grace and the anointing is specifically tied to your unique identity. Hallelujah. Some of us, the feel these seasons, and this season there is motion. Just because you miss the season yako, Moses, when it wasn't laid on his burden, your Caesar or your Kulula Masirael, the first time they were a burden, Yom Tuano Israel, or because when they understand, it wasn't I have to save my people, but he does not know his strategy. He was unprepared at the time. Then it was another 4 years to prepare him. Then he knew. So there is a grace available. Nobody will miss your season, but there is a grace that God makes available for you who will recover the seasons you have lost. Our God is the God of restoration. It does not matter nobody is set up. We are all as results of washing was losing, but there is grace available. And I'm saying, who is in a pair contract for the fulfillment? Hallelujah. About this levels and God has been quiet for many years. And even for many days, for many years. There's no more new instruction from God. Because my head are in years when I call us, I was my man. Definitely was fine. But tonight, Namkanje is the ones who's told about my body, my when there's born. Easy, no more fun by the sense, the kind of disease. This way, on your click over Yan, even if I shall not pay. God will post the appeal and then the
namhlanje it is my prayer uba ake sifune inceba enkosini inkosi senzele inceba isiyenze restoration isibuyisele back kwezinto ebefanele siyasenza ngexesha uThixo sinike lona. Hallelujah. Kuya basatha babasatha babusa. Sizawuthanda egameni likaYesu. Awuthanda ukuphela sesithanda egameni likaYesu. Bantabrabush katami bahasutha. Kesha manona manakasote babush katami. Ila mandosha bakina bahasanta babush. Everybody was in the party this time.